Pan ddallynes i'r gerdd glas am y tro cyntaf, ges I wefr a dweud y gwir, oherwydd o'n i'n gallu galw I gof yr union math o brofiad oedd y Brian wedi gael, ond I fod wrth gwrs yn medru ddarlunio fe'n fedrus ar farddoniaeth, sef taith ysgol Sul I lan y môr yn Abertawe. A y bryd hynny, dyna'r unig drip roeddech chi'n cael fel plant. Ac oedd pawb yn edrych ymlaen yn awchus ar gyfer y trip blynyddol hwnnw. Ond gallu Brian yw consirio awyrgylch drwy y delweddau annisgwyl, yn delweddau cyfoethog iawn sydd yn ei gerddi fe, a dyna'n union. Mae wedi gwneud yn y gerdd glas. Os oedd hi'n diwrnod braf y Mehefin, roedd hi'n ddigon cyfleus I fynd ar y tren lawr o Brynhaman i'r traeth agosau I ni oedd Abertawe. A sôn am hynny, dwi'n sôn am gyfnod, cofiwch chi, cyn yr ail ryfel byd, yn y 30au, ynddi. A dyna oedd yn rhyddhad ni, dyna oedd yn dihangfa ni o'r ardal ddiwydiannol yma, lle oedd tipiau glo i'w gweld ar odre'r mynydd di, yn dihangfa ni oedd mynd lawr I lan y môr, i'r sans, lawr i'r sans fel o'n i'n dweud, yn Abertawe, a treulio diwrnod nhw. A roedd yna rhyw fath o syndod yn yr holl beth. Chymod, oedd e'n fyd arall, oedd e'n fyd agored.